perlukah saya pakai sejadah sedangkan saya salat di atas kursi? Ustaz jawab ringkas saja. Sebenarnya sajadah iaitu hamparan yang kita salat di atasnya tidak jadi syarat. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, di antara anugerah yang Allah bagi pada aku yang Allah tidak bagi kepada rasul-rasul dan nabi-nabi sebelumku, antaranya salah satu daripadanya yang Allah bagi aku saja dan umatku yang Allah tidak bagi pada rasul dan umat terdahulu. Antaranya boleh sujud di mana-mana permukaan bumi. Itu sebabnya bila kita pergi ke Mekah, haji ke umrah, setengah-setengah kereta berhenti di sebelah jalan, highway, mereka salat. Itu di antara contoh. Sebenarnya sajadah tidak menjadi syarat. Sebagaimana menutup aurat, itu syarat sah. Lebih-lebih lagi bagi orang yang duduk atau salat di atas kursi. Cuma kalau ada sejadah, karena nak memastikan tempatnya juga bersih, boleh. Cuma dia ada dua situasi. Bila orang yang duduk di atas kursi untuk salat, dia duduk di atas kursi hanya pengganti qiyam. Berdiri tegak dia tak mampu. Tapi dia rukuk seperti biasa. Dia sujud seperti biasa ke bumi. Dia duduk tahiyat akhir juga duduk di bawah. Karena tak lama, orang macam ini perlu sejadah untuk memastikan tempat itu bersih. Situasi yang kedua, apabila seseorang salat di atas kursi, sejak daripada qiyamnya tak mampu, segala perbuatannya dalam salat, rukukkannya, sujudnya ke, duduknya ke, tahiyat akhir, semuanya di atas kursi, juga boleh. Sah, karena tak mampu untuk sujud di bawah. Tentu saja untuk mereka tak payah kepada sajadah. Itu saja. Hadirin dan hadirat, pertanyaan yang kedua. Pak Ustaz, betulkah bacaan doa sesudah uduk ganjarannya masuk syurga? Dari mana atau mana saja pintu syurga yang dia inginkan? Hadirin dan hadirat, yang bertanya ini berikan pada Ustaz satu video ringkas. Lalu penceramah tersebut berkata, barang siapa selesai ambil uduk, lalu dia berdoa, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Barang siapa yang membaca doa tersebut walaupun singkat, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sampai di situ pun dah cukup. Kalau kata penceramah meneruskan sabda Nabi, siapa yang baca doa tersebut setelah beruduk, terbuka untuknya 8 pintu syurga. Dan Allah berkata, masuklah kamu dari
pintu mana yang satu dari 8 itu yang kamu kehendaki. Pertanyaan, sahihkah Pak Ustaz? Ustaz jawab sahih. Riwayat Imam Muslim. Nah, pengalaman Ustaz ketika belajar di Madinah dulu. Kalau Maghrib selalu dan Isya selalu pergi ke Masjid Nabawi. In between Maghrib to Isya ada ceramah. Syekh Abu Bakar Al-Jazairi, salah seorang pensyarah di Universiti Islam Madinah. Dalam ceramahnya in between Maghrib to Isya menyebut hadis ini. Ustaz dengar. Kata beliau juga hadis sahih. Lalu ditanya oleh salah seorang jamaah, Tuan Syekh, apakah 8 pintu syurga itu dibuka? Nanti Tuan Syekh jawab, tidak. Begitu kamu baca saja pintu syurga untukmu dah terbuka. Cuma kamu tidak boleh masuk lagi sebab kamu belum mati. Oh, hampir 50 tahun yang lalu Ustaz masih ingat lagi ceramah itu. Sesuai dengan yang ditanya, Pak Ustaz, hadisnya sahih ke? Ustaz coba cari. Memang ternyata hadisnya sahih. Riwayat Imam Muslim dan Imam Tirmizi. Oleh sebab itu, bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa jangan lupa habis beruduk doa kepada Allah, angkat tangan ke tak angkat tangan tak kisah. Doa itu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas salihin. Kalau nak tambah itu juga boleh. Tak tambah pun tak mengapa. Insya-Allah nanti dalam grup Ustaz akan send doa ini untuk diamalkan. Nah, yang terakhir, pertanyaan yang terakhir. Pak Ustaz, bolehkah akikah setelah anak berumur 6 tahun atau 17 tahun? Yang satu 6 tahun, yang satu 17 tahun. Yang satu anak laki-laki, satu anak perempuan. Berapa ekor kambingnya? Hadirin dan hadirat. Pada asalnya akikah ini, akikah adalah sembelihan sempena kelahiran baby. Itu makna akikah. Dalam bahasa Arab, nama penyembelihan ini ada 10. Boleh dilihat dalam buku yang akan jadi rujukan kita minggu hadapan, pedoman. Pendinding, rumah pengantin dan baby daripada gangguan syaitan. Kita akan belajar minggu depan insya-Allah. Sabtu depan. Ustaz ada sebut di dalam buku itu penyembelihan dalam Islam ada 10 macam namanya. Bila penyembelihan itu sempena perkahwinan namanya walimah. Bila penyembelihan itu sempena hari raya haji namanya udhiyah atau korban. Bila penyembelihan itu sempena haji tamattu namanya al-hadyu yang kita selalu sebut dengan dam. Penyembelihan sempena kelahiran baby namanya aqiqah. Akikah yang dianjurkan oleh Nabi kalau tidak hari ke-7, hari 14 atau hari yang ke-21. Atau mana-mana hari asalkan baby itu jangan terlalu besar. Yang paling afdal itu 3 minggu pertama. Untuk anak laki-laki 2 ekor kambing. Untuk anak perempuan 1 ekor kambing. Ini ketentuan Nabi.
Tapi bila anak laki-laki kita korbankan atau kita akikah seekor kambing juga boleh. Sebab Nabi mengakikahkan cucunya Hasan 1 ekor kambing. Tahun kemudian muncul pula atau lahir pula Husain juga 1 ekor kambing. Kata ulama hadis, apabila kita combine antara perbuatan Nabi dengan hadis Nabi mengatakan untuk anak laki-laki 2 ekor kambing, anak perempuan 1 ekor kambing, dengan perbuatan Nabi akikahkan untuk Hasan dan Husain masing-masing 1 ekor kambing, bila kita combine dia membawa makna 2 ekor kambing untuk anak laki-laki itu hanya afdaliyah, lebih afdal. Tapi 1 ekor pun boleh. Itu namanya taufiq dalam ilmu usul. Nah sekarang, apa pandangan para ulama? Imam-imam mazhab, terutama Imam Asy-Syafi'i mengatakan boleh. Walaupun sudah besar. Yang mustahak jangan melepasi umur baligh. Sebab Nabi menggunakan ghulam. Ghulam itu maknanya anak-anak sebelum baligh. Umur 10 tahun ke, belum akikah, boleh diakikahkan. Tapi sebahagian ulama mengatakan bila dah baligh, better jangan buat akikah. Tapi untuk dia sebaiknya buat korban sempena hari raya haji. Ini dulu yang dapat Ustaz jawab, mudah-mudahan ada manfaatnya.